Hasteo phai sok phaimani yagulo koktisalo Udaipur Tripura Sundari Mondiro mwtai khulumnani thangkha ha kotorni Home Minister Amit Shah. Matabario thangmani jorao bini logio tongkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei bono karwibo manjakkha amchaini BJP bodolni batainai Abhishek Deb Roy. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskang tonwi salbrumno choya tongo hasteo kwrwng kwrwng amchaio chongmarini pirmung khlai laimani dal bidal thwngkwrwng bodolni ojamarok. Abo hai kheno choya hasteo chongmarino bwskang tonwi Bollywoodni toke thwngkwrwngrokni simi chengwi kotor kotor thwngkwrwng ojamarok khoroksa ya khoroksa hasteo phaiwi chongmarini pirmung khlaithani phai manjak phaimani. Abo hai kheno phainai Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi chasal sarigo hasteo phai sokpaimani ha kotorni Home Minister Amit Shah. Hasteo phai sokpaimani yagulo koktisalo Udaipur Mata Tripuri Sundari Mondiro mwtai khulumnani thangkha ha kotorni Home Minister Amit Shah. Matabario thangmani jorao bini logio tongkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei bono karwibo manjakkha amchaini BJP bodolni batainai Abhishek Deb Roy. মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর মন্দিরে আজকে আমাদের অমিত শাহজি এসেছিলেন, home minister. উনি আমাদের দলীয় প্রচারেও যাবেন। অ্যাকচুয়ালি চণ্ডীপুরে এবং চরিলামে প্রোগ্রাম আছে এবং মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর এখানে এসেছেন এবং আশীর্বাদ করে গেছেন। মাতার বাড়ির সিটও যেন বিপুল ভোটে জয়ী হয়, মার কাছে প্রার্থনা করেছেন এবং আমাকেও আশীর্বাদ করে গেছেন এবং উনি দৃঢ় প্রত্যয়ের সঙ্গে বলেছেন যে বিপুল ভোটে জয়ী হব। কে এসেছিলেন আজকে, মানে? আমাদের হোম মিনিস্টার এসেছিলেন, অমিত শাহজি। পুজো দিয়েছেন মায়ের মন্দিরে? মায়ের মন্দিরে পুজো দিয়েছেন এবং সামগ্রিকভাবে মাতা ত্রিপুরেশ্বরীর কাছে পুরো ত্রিপুরা রাজ্যের কল্যাণের কথা বলেছেন এবং কিভাবে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি বেশি সংখ্যায় আসন নিয়ে ক্ষমতায় ফিরতে পারে, সে বিষয়েও উনি অনেকগুলো সভা আজকে করবেন। তো মোটামুটি এই ছিল আজকের programme. A salo Matabario puja riwi hasteni lukurokni hamkraini bagwi hamari sankha ha kotorni Home Minister Amit Shah. Mwtai khulumbaimani yagulo Chandipur tei Bisramganj amchaio luajijak pandao manjaknani bagwi lam rikha ha kotorni Home Minister Amit Shah. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.